Ibrahim. Yes, sir. Prophet Dr. David F. Mbewe, father and founder of the Living Word Evangelistic Church and the Shalom Bible School, and Madam Prophet Linda Mbewe. Powerful. Mrs. Aibemele Kalua, chairperson of the Publicity Committee of the Living Word Evangelistic Church, and all leaders of the Living Word Evangelistic Church here present. Senior Chief Chamber, representing Paramount Chief Apenga. Mr. Secrets Diwa, Council Chairman of Machinga District Council, and all the councillors here present. Traditional Authority Mkula and all the traditional leaders here present. All graduating students of the Shalom Bible School. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, Nuguzwa Nsukuti Bali Anchito Zaboma, Amenali Bano, Akwa Kuru Nonse, Amai Yabambo. Yes, Wabino. Wabizonse. Yes, Wabino. Ditu, Amene Dimai Nila, Baba Nimata, Yafusa, Yanga Amanda, Wota Akuti, Musayamise nyimbo yovinika ningambe kurambo yesero. Njeno kuopa maesero ndero wa mundirole nyimbo yaba kurampula. Prophet ndikutokoze ni kwambiri. Unakuti nchito imene mwayamba kapena munayamba pano. Ingaonekera ni nchito yokweka. Koma ni nchito imene njofunika kukhala ndi Mulungu kuti ichite. Chifukwa nyumba zonse zimene zimazionazi zisanafika pamene zili zimakhala kuti zinali mutu wa munthu. Moti zonse zimene tikuona apa, a Prophet Mbewe akuona zoposa apa zili msogolozo. Ndiye Akamadzuka muzizwa kuti afuna mukafike pamene iwo akuona. Ndiye ndikutokozeni kuna kuti musafoke. Pa Timothy wachiwiri chapter 1 verse 7. Mukizunga kuti, for God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Mulungu sanatipase ifeyo mzimu owopa. Kwa mzimu wachikondi, mzimu okala ndi mphamvu, komanso ndi maganizo angwiro. Tukunena izi ifani kuzua kuti you are both man of God, practical, komanso you are a politician. Jeremy has good saluja, you man of God, you are a politician. You are also the God morning. Serving mankind through service is an act of worship. Serving mankind is an act of worship. Ena magaza uti kumpembeza Mungu, ndukumakubana koka, kuimba, iyai. Kumubirira nchito Mungu, kumene kundipembezaso. Andi nitokoza kwa mbili. Graduate kumaso Anena baptism. Muta kuona kuti anthu pake ndosiyana mpamene mazuwa kuti osasewera ndi Mulungu. Osasewera ndi Mulungu.
mwaima apa mapepa nkhani ya chakudya njala. Chimanga chikabwera kumwazu kugawidwa chifukwa ndi mulankhula mawu. You have served the Lord, you have worshipped him. Mulungu anamulenga aliyense kuti azikhala okondwa. Anthu akalowa mundale azikhala ndi mtima kuti akathandize anthu, si mtima kuti ndikalemere kapena ndikanyade. Ayi, chifukwa chake lero ndifuna ndilimbikitse onse amene ali pano kuti aliyense wa inu ndi mtsogoleri payekha. Mulungu sanakupaseni mzimu wa mantha, koma wachikondi, wamphamvu ndiponso wa maganizo angwiro. Mugwire ntchito ya Mulungu mukadali ndi moyo, ndikadali ndi moyo. Pano kale sikanali chonchi, komano pakhala chonchi chifukwa inu aprofeti mwaganiza kuti pano mupasalulise paunene chonchi, pano pakhale pa chipata cha anthu kupita kumwamba. Ndiye musabwerere mbuyo. I encourage you kuti mupitirire, musabwerere mbuyo, musachite mantha, pakuti Yehova ali nanu. Kupembedza Mulungu monga iliyo man of God, komanso politician. Pamakhala issues amene that you may have to raise with government. Osaopa kufuna kuona President Dr. Chakwera, go see him, talk with him, discuss the issues. Kuti zile mwangulezo, zile mnenezo zikozeke. Mukumana ndine, let's discuss. Nduna, let's discuss. Olongati mukufuna appointment tukumane ndi Chakwera. I'll do it tukakumane nawo mkala mkulu zino funa kulankhula. He is the servant of the people of Malawi. Ndiwanchito wa anthu akuno Malawi. The reason I'm saying this is kuti pakakhala nkhani amene mukufuna kuti nkhaniyo imkuze kumuuza ayimve. Ambiri amathamangira masamba mchezo, social media. Iwe yasimathandiza kwambiri. Chifukwa aliyense amakulankhula zimene zifuna iye. Ena amati Akamadzuka, Apenga, Kale. Munthu ukuzuka wapenga Kale. Nzeru tena kuti sana tipange itokhala anthu amantha, koma amphamvu, achikondi ndi maganizo abwino. Ndikupasani chitsanzo. Mulungu anamulenga aliyense pachifukwa. Mulungu sanapange munthu mwangozi. Aliyense wa ife ali apa, Mulungu ali naye program. Awota nyamilandu mnyamata wa mpira. Mwina si ambiri amene akuziwa kuti lero Sunday wota nyamilandu akalapa akupanga za Mulungu. Mwasankhanira labwino. Ambiri amaganiza kuti kuchita za Mulungu zimakhala ngati zopepera, zobwerera mbuyo. Kugwira ntchito ya Mulungu ndi chinthu chapamwamba, chinthu chabwino kwambiri. Mafumu achiwiri, chapter 6, kuyambira verse 1 kufika 6, pali mawu abwino, pali phunziro. Pamene pomuona kuti ananeneri anaona kuti pamalo pamene anali pachepa ndi amafuna apita akambe mitengo kuti akulisepo. Ndi anamuwuza kuti atisagane ndi anapita limodzi
Ndiyateka nkhwangwa yobwereka. Kwamba yona ngoni? Sinali yawo iya yobwereka. Ndiyakula mitengo akona kuti chisulo cha nkhwangwa chita chabwera mazi. Ndiye anafuula. Nkhwangwa icha. Mayo ile yobwereka. Yaini yake. Ndiye akabwera mfamu Mungu. Anafusa funso. Elisaidi anafusa funso. Anafusa kuti yagwera pati. Yagwera pati. So but 2 Kings 6 kafika ba 1:6 ababa pali nkhani yunikize mbele ya wagwera pati. Fa iyi ndiya Asaheli. Bibali ndako sokuza mavesi. 2 Kings ndi Asaheli. Uku tikuona uyu wapesera nkhwangwa mbazi. Ndiye isalafunsa kuti yagwera pati. Ndiye anayankha kuti yagwera apa. Tukumana iti? Yagwera pati? Apa. Anafunsa. Nzeru kuzimenezo. Tsopano uku kumafumu wachiwiri verse 6 muona kuti anthuwa akuchita zosiyana. Ndiye ndikufuna kuti olemba mulembe 2 Samuel 2 kuyambira 18 mpaka 23. 2 Samuel 2 18 mpaka 23. Mulembeso 2 mafumu 6 1 ukafika 6. Uku 2 Samuel 2 mupeza kupenda kukuli ngondo pakati pa Israeli ndi Yuda. Kumene kukunali Yoabu, Abisai ndi Asaheli. Ankhondo ake a David. Asaheli anali mng'ono. Koma Mulungu anampasa luso lothamanga ngati chombankhanga. Nzeru zake zinali kumwendo kuthamanga ngati chombankhanga. Uku tikuona kuti kuli uyuyu wagwesera nkhwangwa mazi. Nkhwangwa ili pati. Nzeru ndiye muone nzeru ziwiri zosiyana. Uku uyu wagwesera nkhwangwa mazi. Ndiye akufusidwa ili kutiko akuti yagwera pati apa. Ndiye anamuza kuti kaitengepo anakaitenga. Wanzeru. Sokono Asaheli muone. Chimena kuchita. Akuthamangisa Abineri. Abineri kwa nkhondo wote size yake. Ndiye akuyangana kuti ndiwe Asaheli. Ndiye akuyankha kuti ndine. Ndiye kuti iwe Asaheli usanthamangise ine. Usanthamangise ine si size yako. Utembenuke kumanzere kapena kumanja ugwire size yako. Anyamatanga unyani nawo. Sio ndo prophet. Ine size yako. Iya nathamangira Abineri. Aliwe size ya ine kwa nkhondo ni mkulu wako Yoabu. Iwe size yanga koma Asaheli famba. Koma Mulungu anampasa nzeru liwiro la kumyendo ngati chombankhanga. Koma iyo samba bakuthamangira Abineri anatembenuka ndikumpha Asaheli. Anafa nzeru zilipo. Ndifuna ndinene isi. Inu abena wapanga graduate. Tangani zimene inu zili za size yanu. Mupange za size yanu. Takaka vuto. Pay attention to data. Mufunse yagwera pati. Takaka vuto. Osa mutanga kumangula kuna social media. Establish where the problem is and solve it. Inuso chitani chito imele ila size yanu. Mundale tu mlima uvuto kwa mbili. Kwa yote aje saba kutama ila mundale.
Unapenda ndale kutembe ndale kufusa kwa nini ndio uje alidendale utembelee kumazele upange business ile size yako ama mtanga ndale kila kujamuka si aliyensa akapange ndale si aliyensa akapange business usatamangile zimele size yako utamangile tanwali za size yako zimele machita yinu tandiza Anthu. That is very good. Mukupanga size yangu. Mwa ndale mwakwila mpange ndale. Mpange zomwezo size yangu. Kuli aposto kawinga. Ama gawila Anthu zitandizo siyana. Akupanga size yangu. Ndama zake koma akupanga zanwali size yake. Ato mpinga ibila. Mtu wa Mungu aba tata kwa mbili mpaka na manoma ukoko akupanga tanwali za size yao. Tikakale banja mpaka za size yao. Tikakale banja kumapa tuwasi ndawi tanwali itafika ukoto unamuona kwa mama kweli ani menyako su uzipanga za size yako. Chimene ndifuna kulakula pano ndichona kuti tieni titandizane tukweze ziko latu la Malawi. Aliyense amkonde zake. Aliyense apange chimene Mulungu anampasa ukazipanga. Anzatu akujambula wani singache kujambula atu. Singasite. Aliyense apange size yake. Iwe Asaheli usatamangise Abineri akupeteka. Asaheli uuma tamanga kajitomba nkanga kwa kutamanga ndi kumenyana zosiyana. Ukala ni ndalama ndi ndale zosiyana. Ukala prophets ndi kuchuka zosiyana. Uzipanga za size yako. Vuno likakalako ask the question. Ya kwela pati kwamba pomaliza ndabwera pano pamene ndikubwerera ndaona zimimba zosiyana ukuku aprofeti ndikusimikizireni ndikayima nyumba zina zija ndikalowamo nyumba zina zija ndikalowamo ile ndimanena kuti ntchito imene a president Dr. Lazarus Makate Chakwera anandipasa ineyo sio ndinyamuka kifwera matakaona naye kumabye akunjoya branch pale zonjoya ntchito ndio tandiza Anthu. Ntchito ndio tandiza Anthu. Aliyense apange size yake. Ena maseka goma mona basi wasikali pakati pa Anthu akufina nao ndikupanga size yake. Amene sakacha kufina ndi Anthu mizi ndiye ngati iwo apanga zani ile kati kufina ndi Anthu kali masika kani itoke ndikupanga zani sasa ndianga ndipita kumizimo ndikalowa mizimo nyumba zimene zijazo ndakhalamo ndakulira nyumba ngati zimene zija ndikakalowapo singaona chilendo ndifune kageze nawo ndikabe tuwili titatu a president ngawuso ntchito ya ifeyo ndi Anthu aja amene ajawo ndi inuyo. Nimalize chonchi magari moto sinabwera waja asirikali wa pindu lake ngati silipindulira Anthu zilichabe ngani si magari moto kapita kufumbira asirikali ngani ndiona kuti ngwangwa yabwera pati wayantha ngwangwa yabwera pati tiyake ndikufuna mafuno abwino ndiyamikeni mwasankhandira labwino timuyamike Mulungu osazikana mupite ndi verse iyi Efeso 5 verse 15 akuti potero kupenya ndi bwino
umo muyendera simonga opanda nzeru koma anzeru akuchita machawi pakuti nthawi mukhala iyo ndiyoyipa. Nthawi mukhala iyo nakwani yoyipa. Ambuye akudaliseni. Zimu kwambiri.